Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре Раҫҫейри шыв каналӗсен конференцийӗ иртет. Унта тӗрлӗ регионтан 200 ытла хӑна хутшӑннӑ. Ют ҫӗршыв продукци вырӑнне хамӑрӑнне ытларах кӑлармалла. Иван Моторин премьер-министр тавар сутассине тишкерекен оперативлӑ штаб канашлӑвне ирттерчӗ. Спортсмен, комсомол ҫынни тата пуян чунлӑскер. Шупашкарта пурӑнакан Иван Кожевников хӑйӗн ҫурчӗн путвалӗнче музей йӗркеленӗ. Паян правительство ҫуртӗнче черетлӗ лару иртрӗ. Унта Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Чӑваш Енре тавар сутассине тишкерекен оперативлӑ штабӑн членӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Чӑваш Республикин агропромышленноҫпа суту-илӳ тата экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри хуласемпе районсенче паянхи куна 264 суту-илӳ объекчӗ ӗҫлет. Вӗсен ӗҫ-хӗлне ятарлӑ ҫынсем кашни эрнере ҫеҫ мар, кунсерен тишкереҫҫӗ. Ку е вӑл тавар хакӗ ӳснине тата чакнине асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Владимир Аврелькин ҫурла уйӑхӗнчи кӑтартусен пӗтӗмлетӗвне те уҫӑмлатрӗ. Ҫак уйӑхра республикӑри лавккасенче хаксем пӗрре те ӳсмен, пачах урӑхла, чакнӑ. Раҫҫейри ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Ен 80-мӗш вырӑнта. Ачасем шкула кайиччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлчӗҫ. Халӗ вара шкулсем тӑрӑх аслисем ҫӳреҫҫӗ. Паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ тата вӗренӳ управлени ӗҫченӗсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслерӗҫ. Ӗненмелле е ҫук, тепӗр ултӑ кунтан тӗп хулари виҫҫӗмӗш шкул крыльцине строительсем юсаса пӗтерме шантараҫҫӗ. Палӑртнӑ ӗҫе маларах та туса пӗтерме пултарнӑ, анчах кӑлтӑксем сиксе тухни пысӑк чӑрмав кӑларса тӑратнӑ. Крыльцана йывӑҫран тунӑран тӑрри ҫӗрсе пӗтнӗ-мӗн, ӑна улӑштармалла. Унӑн тӑррине ҫӗнӗрен тӑвӗҫ-ха. Анчах та шкулти ытти йывӑрлӑха вӑхӑтра татса пама пултарӗҫ-ши? Виҫҫӗмӗш шкул кивелнисен шутне кӗрет. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов шкул директорне тата вӗренӳ управленийӗн ӗҫченӗсене ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме хытарсах каларӗ. Вӗренӳ заведенийӗсене юсама хула хыснинчен укҫа яланах вӑхӑтра куҫараҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш гимназире те пысӑк тӗрӗслев иртрӗ. Вӗренӳ учрежденийӗ 2013 ҫулта 500 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Шкулта спорт площадки те ҫук. Кӑҫал ӑна туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Хальлӗхе вара пулас площадкӑна картапа тытнӑ. Унти шӑтӑк-путӑк асфальт таҫтанах курӑнать. Подрядчиксем кун чухлӗ кӗтнине татах та кӗтеҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ пулӗ. Строительсем авӑн уйӑхӗнче ӗҫсене вӗҫлеме шантарчӗҫ. Иккӗмӗш гимназине хӑтлӑх кӗртес тесе нумай тӑрӑшнӑ. Столовӑйне тирпейленӗ, сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Пӗтӗмӗшле вӗренӳ заведенийӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Андриян Николаев ячӗллӗ шкулта мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра вӗҫленӗ. Шкулӑн ҫурт тӑррине юсанӑ. Халӗ ачасене пайлама тата хутлама хӑтлӑ та ӑшӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне кунта туалет тата ҫуртӑн мал енне юсаса ҫӗнетнӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пӗр эрнене яхӑн ҫеҫ юлчӗ. Хула пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫламан подрядчиксем вара явап тытма тивӗ. Паян Шупашкара Раҫҫейри федераци округӗсенчи шыв каналӗн хуҫалӑхӗсен ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ регионтан 200 ытла хӑна килсе ҫитнӗ. Унта шыв пурлӑхӗн тытӑмне ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртесси, ку тытӑма ертсе пырасси тата укҫа хывмалли меслетсем тупасси пирки калаҫрӗҫ. Патшалӑх органӗсем ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтӑва тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе ҫак тытӑмра тӑрӑшакансемпе кулленех тӗл пулса ӗҫлени вырӑнлӑ. Чӑваш Енре пысӑк конференци ирттерме ахальтен пуҫарман. Пирӗн регион ку ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтлӑ татса панипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫак кунсенче Шупашкарта шыв, коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне аталантарма чӑрмантаракан йывӑрлӑхсене тупса палӑртас тата вӗсене тӳрлетес енӗпе ҫавра сӗтелсем конференцисем иртӗҫ. Паян сумлӑ йыш водоканалра пулса курчӗ. Ҫут ҫанталӑк каяшӗсене тасатмалли предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӑрӑхсен завочӗн производстви хӑвачӗпе паллашрӗҫ. Атӑл шывӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑна мӗн пур йӗркене пӑхӑнса тасатсан вӑл сывлӑхшӑн та усӑллӑ пулма кирлӗ, терӗҫ Мускавран килнӗ экспертсем. Ҫавӑнпа та Атӑл шывне тасатма шыв каналӗ ятарлӑ механика комплексне хута янӑ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум Чӑваш Енре уҫӑличчен уйӑхран та сахалрах юлчӗ. Правительство ҫуртӗнче ҫак кунсенче хӑнасене вырнаҫтарас, волонтерсемпе, волонтерсемпе тивӗҫтерес тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Спорт форумӗ Чӑваш Енре иртесси пирки тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗнче пӗлтереҫҫӗ. Ун пирки аудио тата видеороликсем хыпарлаҫҫӗ. Кӗҫех ятарлӑ баннерсем те хула сӑнне илемлетӗҫ. Ҫавӑнпах урамсене тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта калӑпӑр 4-мӗш спорт шкулӗн ҫывӑхӗнчи стадиона уҫасшӑн. Унччен маларах унта тир ӗҫленӗ, халӗ вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑн пекех хула паркне тирпейлемелле. Хӑнасене, волонтерсене, форума ирттерекенсене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси пирки те калаҫу пулчӗ. Чӑваш Енре кӑларнӑ пахалӑхлӑ тавар вӗсен кӑмӑлне ҫавӑрма пултартӑр, сӗнчӗҫ йӗркелӳ пухӑвне килнисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӑваш шывӗ кашни ҫӗртех пулмалла терӗ. Апатлану вырӑнӗсенче ытларах чухне ытти регионтан илсе килнисене сутнӑшӑн кӑмӑлсӑр вӑл. Ҫак кунсенче форумӑн тумтирне хаклама Мускавран ятарлӑ комисси ҫитмелле. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков, Республика. Туслӑх волонтерсен центрӗ ертсе пынипе Шупашкар таса хула пуҫару иртрӗ. Культурӑпа экологи проекчӗпе килӗшӳллӗн хулара пурӑнакансем урамсене ҫӳп-ҫапран тасатма ҫулсерен тухаҫҫӗ. Раҫҫей, Чӑваш Ен, ют ҫӗршыв волонтерӗсем ҫӗр чӑмӑрне тасатассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе вӗсем ҫулталӑксерен ращари, паркри ҫӳп-ҫапа пухаҫҫӗ. Паян та ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ҫут ҫанталӑк тасалӑхӗшӗн кӗрешекен ҫамрӑк экологсем ӗҫ тумӗпе палӑртнӑ ҫӗре пухӑнчӗҫ. Пушӑ савӑтсем, туратсем иртен-ҫӳрене чӑрмантаракан ҫӗрте выртаҫҫӗ. Вӗсене хастарсем михӗсене хӑвӑрт пуҫтарса чикрӗҫ. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн экологипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене семинарта пӑхса тухма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех волонтерсем Шупашкарти музейсенче пулса курӗҫ, кинофильмсем пӑхса киленме пултарӗҫ. Концерт ирттерме те палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫӗнӗ Шупашкарти юсав колонинчен тарнӑ 29-ти арҫын тӗлӗшпе суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗмелле. Ӑна влаҫ представителӗсене хирӗҫ тӑнишӗн пӗтӗмӗшле 15 ҫул ҫурӑ кирпӗч шутлама ӑсатнӑ. Унччен маларах 2010 ҫулта ҫын вӗлернӗшӗн тата вӑрланӑшӑн ҫав арҫынна 15 ҫул та 11 уйӑха лартнӑ пулнӑ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти колонирен тарнӑ. Ҫак каварлӑ шухӑша пурнӑҫлама вӑл теттӗм пуласса кӗтнӗ. Часовойсем курман вӑхӑтра вӑрттӑн лаптӑка тухса 15 ҫулӗ хӳмерен сиксе тарнӑ. Ӑна йӗрке хуралҫисем шырав вӑхӑтӗнче спутник хуларах тытса чарнӑ. Ҫак эрнере ҫанталӑк сулхӑнланать, ҫумӑрсем килеҫҫӗ. Кун пирки Чӑвашгидрометеоцентртан телефонпа пӗлтереҫҫӗ. Ыран, ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ӑмӑр ҫанталӑк пулать. Кӑнтӑрла 18:23, ҫӗрле 8:13 градус ӑшӑ пулать. Ҫумӑр ҫумасть. Кӗҫнерникун вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫукалать. Ҫил кӑнтӑр енчен ҫеккунтра 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла 14-19, ҫӗрле 10-15 градус ӑшӑ пулать. Эрнекун республикӑра вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫукалать. Ҫил ҫурҫӗр енчен ҫеккунтра 3-8 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла 14-19, ҫӗрле 9-14 градус ӑшӑ пулать. Канмалли кунсенче ӑмӑр ҫанталӑк пулать, вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫукалать, ҫил ҫурҫӗр енчен 3-8 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, кӑнтӑрла 13-18 градус ӑшӑ пулать. Шупашкар хулинче тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри 68 ҫулти Иван Кожевников. Вӑл хӑйӗн ҫуртӗн путвалӗнче музей йӗркеленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ун патӗнче паян хӑнара пулса курчӗ. Чӑн малтан ҫак путвалти пӳлӗмре Иван Вениаминович спорт инвентарӗсене вырнаҫтарасшӑн пулнӑ. Ачисемпе пӗрле сывлӑхне ҫирӗплетме час-часах ҫакӑнта вӑхӑт ирттерме шухӑш тытнӑ. Анчах виҫӗ ҫул каялла арҫын кунта хӑйӗн музейне йӗркелесе ярать. Кивӗ ҫуртне пӑснӑ чухне вӑл ҫак авалхи япаласене асӑрхать. Ҫапах вӗсене пӑрахма алли ҫӗкленмен унӑн. Чи малтан пирстанӗ хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Ун ҫумне пӗчӗккӗн ытти хӑйне евӗрлӗ историллӗ экспонатсем йышӑннӑ. Конопля илнӗ. Ун чухне наркотик мӗн иккенне никам та пӗлмен. Вара конопляна эпир ҫапнӑ, тунӑ. Вара ҫакӑнтан ҫакӑн пек шаккаса, халь-ха ман ҫаккисем ҫук-ха, ӑна тӑвап-ха ӗнтӗ. Ҫакӑн пек вара конопляран пулса масло тунӑ. Вот вӑл ҫакӑн пек япала. Иван Вениаминович хӑйӗн музейӗнче мӗн чухлӗ япала пухӑннине нихӑҫан та шутламасть. Шутшӑн тӑрӑшмасть вӑл. Арҫыннӑн тӗп тӗллевӗ – чӑваш халӑхӗн историне сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар, куҫпа курса алӑпа тытма та май пултӑр. Путвалти музея питӗ тирпейлӗ йӗркеленӗ. Кашни япала хӑйӗн вырӑнӗнче тӑрать. Пӗр кӗтесре ҫӗр ӗҫӗсене пурнӑҫламалли тӑпач, ҫурла, ҫава вырнаҫнӑ. Унтан ҫурт-йӗр ҫӗклеме пулӑшакан хатӗрсем. Кӑмӑла ҫӗклекен сасӑ кӑларакан патефонсем те пур кунта. Тепӗр кӗтесре шур кӑмака туса хунӑ. Ун ҫумӗнче чӑваш хӗрарӑмӗсене тӗпелте кирлӗ япаласем. Иван Кожевников хӑш-пӗр япаласемпе пӗчӗк чух хӑй те усӑ курнӑ. Калӑпӑр, ҫак сӗтел ҫинче вӑл шкул хыҫҫӑн килте ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ҫак йывӑр аларманне те час-часах ҫавӑрнӑ. Килте кӗрпе тума вӑт ак ялӗ ларнӑ, вара эпир ӑна ак ҫакӑн пек ҫавӑраттӑмӑрччӗ. Экспонатсене пухма арҫынна ҫемйи пулӑшать. Тӑванӗсем ялсенчен тем те пӗр параҫҫӗ. Хӑш-пӗр япаласем Шупашкарти музейсенчен те ҫук. Ҫак япаласене эпӗ мӗнле каламалла тупрӑм Порецки районран. Порецки районран. Пирӗн эп астумастӑп хамӑр ялсенче ҫакӑ пек япала пулнине. Вот. Вӑл, если пӗр шухӑшласӑн, вӑл вӗт шутсӑр ӑна тунӑ, тӑрӑшса тунӑ ҫынсем вӑхӑтӗнче. Вот. Ҫакӑнта ҫыхнӑ пулнӑ. Вот. Вара аккумек ҫӗрӗпе каҫхине тураса ларнӑ. Вот. Ҫавӑн ун хыҫҫӑн кунта мӗн тунӑ? Ҫип тунӑ. Чи аякри кӗтесре Иван Кожевников хӗрлӗ ялавпа коммунизм тапхӑрне халалланӑ. Вымпелсем ҫинче медальсем йӑлтӑртатаҫҫӗ. 1970-мӗш ҫулта Иван Вениаминович конькипе хӑвӑрт чупса Чӑваш АССР чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ. 68 ҫул тултарнӑ арҫын мухтанма юратмасть. Манӑн пурнӑҫ пуҫланать кӑна-ха. Пенси тата 12 ҫул иртсен ҫеҫ каясшӑн тет вӑл. Иван Кожевников хӑйӗн музейне тата та пуянлатса курма килекенсем валли алӑксене яр уҫасшӑн. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Андрей Шоклев. Чӑваш агроинвестрой фирма 20 ҫул ытла ӗнтӗ халӑха хӑтлӑ та ӑшӑ хваттерсемпе тивӗҫтерет. Вӑл ҫӗклекен ҫурт-йӗр пахалӑхӗпе те, хакӗпе те лайӑх енӗпе уйрӑлса тӑрать. Паян асӑннӑ фирма строителӗсем Шупашкарта пысӑк уяв парнелерӗҫ. Чӑваш агроинвестрой фирма 112 ҫемьене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерчӗ. Ун пирки тӗплӗнрех малаллахи сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫулсерен пирӗн тӗп хуламӑр сӑн-сӑпачӗ улшӑнса пырать. Хӑйӗн илӗртӳлӗхӗпе аякран килекене те тыткӑнлать вӑл. Ӑна аталанма пулӑшаканӗсенчен пӗри – Чӑваш агроинвестрой строительство фирми. Предприяти 1991 ҫулта никӗсленнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑтра фирма темиҫе пин-пин ҫынна хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Кунта пысӑк ӑсталӑх пухнӑ специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Ку чылай ыйтӑва тата тӗллеве вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Предприятин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – халӑха пахалӑхлӑ хваттерсемпе тивӗҫтересси. Чӑваш агроинвестрой фирма ӗҫченӗсем пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ, малалла аталанаҫҫӗ. Чӑваш агроинвестрой пӗрлешӗвӗ ҫак тума Шупашкар 545 ҫул тултарнӑ теле строить туса пӗтерес тесе нумай вӑй хучӗ. Строительсем, каменщиксем, штукатур-малярсем, платниксем тата ытти профессиллӗ строительсем ҫӗрӗн-кунӗн выходнойсене пӑхмасӑр ӗҫлесе ҫак паллӑ уяв тӗлне хӑйсен ӗҫӗсене пӗтерчӗҫ. Тата та мӗн каласшӑн? Ҫак ҫурта строительсем практически 15 уйӑх хушшинче строить турӗҫ. Ҫынсен кӑмӑлне паха хваттерпе тивӗҫтересси пӗрремӗш вырӑнта. Клиентсене хваттер уҫҫине тыттаричченех Чӑваш агроинвестрой строителӗсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ куҫ умӗнчех. Ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ ҫемьесем ав хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Паян 112 ҫемье ҫак ҫӗнӗ ҫуртра квартир ключисем илчӗҫ. Ман шутпа, строительсен ячӗпе ҫак праҫник уявӗпе вӗсене ырӑ сӑмах, салам сӑмахӗ каласшӑн, ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. 1997 ҫултанпа Чӑваш агроинвестрой фирма республика шайӗнчи тӗрлӗ патшалӑх программисене хутшӑнса ӗҫлет. Ҫамрӑк ҫемьесене, ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене хваттерсемпе тивӗҫтерес ӗҫре те вӗсем яваплӑ. Предприяти ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн наградӑсемпе хисеп хучӗсене те сахал мар тивӗҫнӗ.